saja, Mas. Baru saja ya Mas. Anginnya ngalor ya Mas ya. Oh, ini anu Mas, ngalor iki. Iya Mas sih ya, dia perlu mudun murah arah angin rene loh. Ke arah lo. Wah, ternyata begini suaranya Mas Joko ya. Oh, ini belum seberapa, Mas. Iya. Yang pas kapan itu loh. Pas kapan itu kan? Ternyata suaranya gemuruhnya seperti ini nggih. Nah, itu dia. Wow, Masih berarti ini. masih prosesnya. Insya Allah.